Witam. Msza we Francji, Notre Dame, w katedrze. No i oczywiście program, który widzieliście, który rozpoczął właśnie tą historię, to spalenie, a dzisiaj inauguracja już po odbudowie. Możemy wiele mówić o tym, ale jedno, co mnie zaskoczyło, że pan prezydent Trump, przepraszam, zupełnie niepotrzebne. Pan prezydent Trump był sam, bez żony. To dla mnie było małe zaskoczenie. A witam. No i nie znam procedur, a możliwe, że były zajęcia jakieś ważniejsze. I spotkał się faktycznie z panem z Ukrainy. Nie wiem, jak to wyglądało, ale bardzo mnie się podobało ustawienie przez Francuzów tego pana. A miejsce pomiędzy żoną swoją, a tutaj pełną opieką jakby otoczony pan prezydent Trump, takie wrażenie zrobiło to na mnie, że był główną osobą w tym wszystkim. W dodatku jak się witał, wszyscy wstawali, wszyscy go traktowali bardzo poważnie. Przyglądałem się tym osobom tyle, ile mogłem. Chyba nie wszystkie widziałem, bo nawet nie wiem, kto to jest. Ale jak zachowywali się w stosunku do prezydenta Macrona. Wszyscy ciemnoskórzy bardzo entuzjastycznie podchodzili. To było dla mnie, rozumiem, że to były kolonie i rozumiem właśnie to, co mówiłem wczoraj czy przedwczoraj o tej maturze paryskiej i możliwości studiowania na Sorbonie. I język w tych koloniach jest francuski i ten język jest na bardzo wysokim poziomie. Dużo wyższym jak Francuzi. Niektórzy Francuzi mówią swoimi dialektami, a tam nie. Mówi się bardzo poprawnym językiem francuskim. I tutaj patrzyłem właśnie, czekałem bardzo mocno na naszego prezydenta i też był sam. Nie wiem, czy się zmówili chłopcy i pójdą na jakiegoś szampana albo tam koniak. Przemówienie było, nie wiem, czy to kardynał, czy tylko biskup, ale fantastyczne. Wspomniał o Napoleonie, wspomniał właśnie o de Gaulle'u, wspomniał o tym, co jest najważniejsze, dlaczego tutaj się spotykamy. Ja od razu mówię nie za francuskiego, tylko bardzo dokładnie słuchałem to, co mówił. No i tak mniej więcej wiecie, o co chodzi. I teraz jak widziałem pana Trumpa i naszego prezydenta Dudę, powiem wam, że nie to, że mam mieszane uczucia. Nie, to nie chodzi o to. Tylko on się ucieszył. Oni się obaj ucieszyli. Tylko mnie martwi, dlaczego tam nie było, znaczy tutaj, nie mogło być pana Dudy tam w tym pałacu, gdzie przyjechał pan Żeleński. Chyba tak on się nazywa. Jak się pomyliłem, to trudno. Słuchajcie, ubiór tego człowieka, zachowanie tego człowieka, nie, wszystko w porządku. I widziałem, jak był traktowany, niby dobrze,
ale w porównaniu z panem Trumpem, a porównanie pana Dudę, a porównanie jego, to kto się tutaj mizdrzy. No i właściwie jedna rzecz mnie bardzo martwi, czy czasami faktycznie ktoś się nie wygłupił, no i nas nie wyrobił w jakąś dziwną robotę, bo ta robota, musimy poczekać do jutra, czy do... Przyglądałem się, siedziałem od godziny dokładnie, akurat tak się stało, że mogłem od godziny 13 być, bo ktoś mi tutaj napisał, że było wcześniej to spotkanie i bardzo mnie to intrygowało. Mam zapisane wszystkie godziny, ale dzisiaj, przepraszam, ale nie wiem, czy ja mam chęć robienia wszystkie takie i sobie zrobimy, nie wiem, może jutro, bo ja dzisiaj jestem wykończony swoimi sprawami i tym, co tutaj się działo. Ja nie wiem, o której jutro rozpocznę, ale na pewno, dlaczego? Dlatego, że dzisiaj, jutro mam gości, a dzisiaj musiałem przygotować się do tych gości, no i tutaj, słuchajcie, naprawdę nie wiedziałem, przed tą wizytą będzie to spotkanie pana Trumpa i wiecie kogo, tej trójcy. Byłem ciekaw, jak będzie, wiecie o co chodzi, o to podanie dłoni, o to wszystko, to poklepywanie. W dodatku wiemy o tym, że pan Macron ja nie wiem, czy on jest katolikiem. Nie jestem pewien. Ale tutaj w tej katedrze, wiecie, my mamy opłatek. Na zachodzie nie wiem, czy jest opłatek, bo w Austrii był. Może tutaj nie wypadało. Nie wiem. Jedna rzecz, która mnie zdziwiła, tamto koło księdza, nie koło księdza, tylko koło chyba biskupa, był z taką dziwną tą czapką, czy nie czapką, ale miał krzyż. Z początku myślałem, że to koptysta, ale koptyści są ciemni. Nie wiem, co to za wyznanie, a jednak bardzo szli równo. Bardzo mnie się to podobało. Bo jeżeli to jest troszeczkę jakaś odmiana, nie znam się na wszystkich wyznaniach, no wybaczcie, ale to świadczyło o ogromnej ekumenii. W dodatku trzeba przyznać, że tutaj ekumenia bardzo zagrała. Ta katedra stała się katedrą wielu ludzi i zniszczeniem tego wszystkiego, co było na olimpiadzie. Tutaj nie wiem, jeszcze nie słuchałem, bo jest tutaj taki, no powiedzmy, że portal, prowadzi to chyba małżeństwo. Ona jest taką bardzo ładną kobietą, ciemną i on też bardzo przystojny mężczyzna. I oni prowadzą takie katolickie działania. Ostatnio mówią dużo o naszym papieżu, że to jest, zresztą nie mówię nie, dlatego, że warto to oglądać, ponieważ to, co się dzieje współcześnie, a namawianie do tego, no co tu ukrywać, ale do czegokolwiek przez Kościół, do czegokolwiek, bez wiedzy o tym, no to jest jakaś takie, wiecie, słabe, chociaż właściwie można by było powiedzieć, że zawsze namawiano, ale to były korzyści z tego. Były korzyści,
Kiedyś sobie porozmawiamy na ten temat. Tutaj mówię o nazistach, o tym wszystkim, jak to wyglądało. No, ja rozumiem, że Kościół ma 2000 lat i 2000 lat tutaj trzeba bardzo mocno uwzględnić, ale to, co się tutaj działo i łącznie z tą muzyką, jeżeli ktoś słuchał, ta katafonia dźwięków była chyba nawet dla tego biskupa, jeżeli się nie mylę, chyba biskup albo kardynał, ale właściwie też biskup, tak, papież też jest biskupem Rzymu. Więc tutaj sam był chyba lekko zaskoczony i lekko zrozpaczony, co mnie się szalenie podoba. Dlaczego? Bo przypominało mnie to muzykę Pendereckiego. Jak znam Requiem, kto zna Requiem Pendereckiego, to jest muzyka bardzo wysublimowana, dźwięki, to wszystko jest zrobione. Czy Jucznia, czy też Pendereckiego, to co ostatnio byłem, tutaj w Łodzi. Nie wiem, kiedy będzie jeszcze raz wystawiane, na pewno się znajdę na tym. Raj utracony. I to wpasowało się w to. I co najciekawsze, że właśnie pokazano twarze. Niektóre twarze wiedziały, o co chodzi. I widziałem u pana prezydenta Trumpa, że wiedział, o co chodzi. Widziałem w tej twarzy, że on słuchał tego. Słuchał tego z powagą. To jest ciężka muzyka, naprawdę. To trzeba być naprawdę koneserem, żeby to pojąć. Ja nigdy bym nie zaprosił osoby, która się nie zna na muzyce, właśnie na Raju Utraconym. Bo Raju Utracony Pendereckiego to jest majstersztyk działania, a jest to przecież zrobione dla Stanów Zjednoczonych. Dlatego mówię o tym. Bo nie mówię o oratorium oświęcimskim, czy na przykład o Japonii, tak? Ale tutaj trzeba brać pod uwagę jedną rzecz, że to, co się stało właśnie dzisiaj o godzinie, mam tą godzinę, jeżeli dobrze, jak macie lepszą, to podajcie, jak się mylę. To była 16:50. Dokładnie rozpoczęło się to wszystko, czyli dokładnie no wejście tam do tego całego, ta cała historia, bo znaczy Kościół się Trump to jest skończyli o 19:29. No i tutaj właśnie no ciekaw jestem, jak to, ja muszę jeszcze raz to obejrzeć, to tutaj, także wszystkim Państwu, znaczy czy razem, to od Was zależy, czy chcecie to oglądać, czy nie, ale trzeba przyznać, że Macron, znaczy Francja, zrobiła gest. Tylko nie rozumie pana tego, który przyjechał tutaj z tego wojownika. Przecież wiadomo, że Macron lada moment będzie szedł w stronę drugiego wodnika. No mi się, a Trump dokładnie wie, o co chodzi. Pan prezydent Trump nie jest, jak to się mówi, w ciemię bity. Ja właśnie byłem ciekaw, czy ktoś będzie.
To tylko na Malcie chyba było to spotkanie, tak? Jeżeli teraz i Sikorski wyszedł i on wyszedł, kiedy mówił właściwie człowiek, który jest numer jeden po Władimirze Putinie. Człowiek, który jest bardzo długo w dyplomacji i naprawdę potrafi być człowiekiem, który wie, co mówi i wyważyć słowa, żeby nie spalić sobie jakiegoś działania. I już w tej chwili mówi się o na przykład takim czymś, że Francja może dołączyć do tej grupy, gdzie są Chiny, gdzie są Indie, gdzie jest Brazylia, Argentyna, no i o przypadek Rosji. A dlaczego? No i właśnie teraz tutaj nastąpiło właśnie to coś, co może uratowało Francję, że przylepił się do Stanów Zjednoczonych. I teraz dużo zależy właśnie od nas. To, co cały czas tłumaczę, to, co cały czas mówię. Ja chcę zrobić i tak, jeżeli jutro usiądziemy i zrobimy to, co chcę, te daty, te godziny właściwie zrobić na Polsce, nie. Najpierw zrobimy na kosmogramie o właśnie tym, czyli Notre Dame. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj, bo chodzi. Dlaczego na Notre Dame? Ponieważ uważam, że to jest moment, ale powinniśmy zrobić to, bo będziemy widzieć, jak to się będzie budować. Potem zrobimy to na Polsce. Na Francji nie będziemy robić, bo to nie ma sensu. Co nas Francuzi obchodzą? To my jesteśmy najważniejsi w tym. I jak oddziaływania tutaj, ten mszeń, to wszystko, w jakim momencie, gdzie to było, jak to wygląda. Bo ja muszę się na tym nie pochylić, to nieprawda, tylko powiem szczerze, jest 21:36. Ja dzisiaj naprawdę dużo zrobiłem i mam lekko już dziurki w nosie. Jestem zmęczony bardzo i po prostu wolę się, jak to się mówi, a jutro przychodzą ci znajomi i mnie chyba wykończą, a wolę to zrobić przynajmniej rzetelnie. Przynajmniej rzetelnie, tak żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo nie ma co tutaj obwijać w bawełnę, dlatego że stoimy przed jakąś, przypuśćmy, czy katastrofą, czy nie katastrofą. Jak? Bo musimy wyczuć, bo po czym możemy sobie odpowiedzieć? Po zachowaniu pana Sikorskiego? Czy pana Tuska? Kto to jest w świecie? Nikt nie wie. Nie znają, nikt ich nie zna. Z tych ludzi, co tam byli, nikt ich nie zna. Ja przyglądałem się, jak zachowuje się pan Duda, kto jest z nim. Właśnie ciekaw byłem, czy to nie jest taki, wiecie, tylko jeden on, ale okazało się, że nie, było koło niego sporo towarzystwa. Jak tam kamerami przeglądałem. Uważałem na to bardzo, bo to jest bardzo ważne. Jakie są koneksje nasze? Jakie są wrażenia? Nieważne z kim. Grunt, żebyśmy byli pomiędzy ludźmi, żeby ci ludzie nas koło pana z tego walczącego kraju też, ale to jest nowa moda. Dzisiaj tak, a jutro zobaczymy, jak pan Trump to rozegra. I właśnie tutaj trzeba zobaczyć, ponieważ nie oglądałem do końca, nie oglądałem tego wyjścia, nie widziałem, jak oni wychodzą. Jak wyszedł ten pan właśnie w tym, nie garniturku, tylko tym takim bluzie i kurteczce. No nie jest to eleganckie. No nie jest to eleganckie, jest to człowiek, który przyjął taką swoją jakby naturę, a
Nie w tym momencie, kiedy się wchodzi do świątyni, nie w tym momencie, kiedy naprawdę trzeba reprezentować swój naród i liczyć na to, że inni. Zwróćcie uwagę, tam byli ludzie, którzy byli ubrani typowo na taką uroczystość. Niektórzy byli w swoich regionalnych ubiorach, czyli reprezentowali swój kraj, swoją kulturę. Wszyscy byli według mnie wyjątkowo elegancko. Co prawda nie podobało mnie się jeszcze jedna rzecz. Jak wchodzili, zwróćcie uwagę jeszcze, jak będziecie wchodzić, jak były traktowane kobiety. Kiedy się wchodzi i akurat pada deszcz, no to, ale na ogół się przepuszcza kobietę, ale w wejściu samym trzeba wyprzedzić, żeby ona nie musiała otwierać drzwi, tylko samemu się otwiera drzwi i czeka się w progu. Zwróćcie uwagę, tak? Zaledwie kilka osób i wszyscy, którzy mają ciemną skórę, wszyscy bardzo ładnie postępowali ze swoimi kobietami. Naprawdę przyglądałem się temu, bo to świadczy o kulturze narodu. Jak kogo mają. Wyobraźcie sobie, że te europejskie, on szedł i koniec, tam nieważna była ta jego żona, czy ta osoba towarzysząca. Zwróćcie uwagę, to znaczy, że to Europa pada kulturowo. To jest bardzo brzydkie, więc świat się patrzy. Popatrzyłem specjalnie, zwróćcie uwagę, jak wchodzi mężczyzna, przytrzymuje, przepuszcza kobietę pierwszą. Mężczyzna musi iść pierwszy, bo trzyma pod rękę kobietę. Jeżeli idą obok, bo tam są ci, którzy niosą te parasole, wszystko w porządku, on idzie pierwszy. Rzadko kiedy się puszcza kobietę, bo chyba że jest taka okoliczność, ale w momencie trzeba wyprzedzić, zrobić ten gest i przepuścić, żeby przeszło. To było bardzo charakterystyczne. Kobiety wchodziły pierwsze, mężczyźni dochodzili dopiero po jakimś czasie. Kobieta się zatrzymywała i kiedy Macron podchodził, to witał się na ogół z kobietą, na ogół. Zwróćcie uwagę, oni szli, ci przywódcy tych krajów, przypuśćmy afrykańskich, oni szli pierwsi, a kobiety się wycofywały i szły na kobietę. Ale on dobiega bardzo ładnie, naprawdę z wysoką kulturą. Tą dyplomatyczną i taką, wiecie, towarzyską, tak jakby tutaj. To naprawdę patrzyłem się na to i tak się przyglądałem. Fantastycznie wszedł pan prezydent Trump. Fantastycznie, tylko byłem zdziwiony, gdzie jest Langa. No ale nie chcę tego tematu, nie wiem, może się wytłumaczy, dlaczego. Może źle się czuła, albo zachorowała, albo też no, pana prezydenta Dudy, gdzie żona może nie lubi kościółka. No może. To by było nieładne. No ale i takich uroczystości. A te uroczystości były na najwyższym poziomie, jaki można było. Przepiękne było to pukanie laską w te drzwi i czekanie na otwarcie. To trzykrotne, bo to chyba trzykrotne. Na pewno trzykrotne. Tak, trzykrotne. Bo wiecie dlaczego trzykrotne? Bo według zasady, tak? To, co nam zarzucają, tą trzykrotność. Inne religie, przeważnie i ci ateiści. No w ogóle nie mogą pojąć pewnych rzeczy, pewnych tajemnic nie mogą tutaj zweryfikować. No właśnie to jest tylko dziwne. Ja się wcale nie dziwię, że astrologia jest no po prostu jakby
poza. Tylko, że trzeba zrozumieć, że to jest ta wróżebek. Bo jeżeli chodzi o taką typową astrologię, tą, którą tutaj robimy, absolutnie to nie są wróżby, bo możemy pojechać sobie czasem. To jest po prostu, inaczej mówiąc, statystyka albo prognostyka. W ten sposób przeszła chociażby, przecież była zabroniona sekcja zwłok. I dopiero od pewnego momentu, ja nie pamiętam, który papież zezwolił na sekcję zwłok, bo była konieczna, bo inaczej by świat zginął. Więc pozwolił na to i od tego momentu właśnie medycyna zmieniła jakby swój kierunek na stałe operacje. A przecież były wcześniej operacje, tak? W Egipcie, nie w Egipcie. Więc to też są koleje losu takie, że ktoś coś powie, że opuszczanie krwi a krew i takie dziwne, ale to wszystko jest dozwolone w miarę logiki, bo też rozmawiałem kiedyś z takim młodym kapłanem, bo był na targach. I on mówi, akurat nie wiem jakim cudem stanął koło mnie. I tak żeśmy rozmawiali. On mówi, wie pan, astrologia to jest taka przypadkowa. Ja mówię, nie jest przypadkowa. Nie jest, to jest od tysięcy lat ciągle ten sam aspekt. I te aspekty można się nauczyć się znaków, no ale troszeczkę losowe jest. Ja mówię, wie pan, losowe to jest to, że człowiek postępuje jak wie, na odwrót. No właśnie, wolna wola. Ja mówię, wolną wolę pan, ja mówię, nie wiedziałem, że on jest w seminarium czyta, księdza. Ja mówię, pan wierzy w wolną wolę? Przecież to jest wyuczone. To nie jest ta wolna wola, tylko jest wyłącznie wtedy, kiedy pan się rodzi i wie pan, jak się i jak się kupę robi. I to jest wolna wola. Więcej dalsze rzeczy są wyuczone. Ileś razy doświadczenia, że może być to gorąco, my sprawdzamy, czy to jest do picia. I to jest właśnie instynkt. Wolnej woli, my jako wolna wola to bardzo mało posiadamy z wolnej woli, jakby takiej genetycznej, tak, ale genetyczna wola zupełnie na czym innym polega. My mamy traumy, to wszystko to jest właśnie, i teraz przez ileś uczymy się. To nie jest tak jak, no i nie wiedział jak się wyprzeć tego, ale tam zaczął, że jednak religia, co innego jest religia, kiedy przez religię wiemy, bo religia jest wspaniałą rzeczą, dlatego że chociażby odmawianie różańca, powtarzanie, umotywowanie siebie jest bardzo istotne. I religia bardzo pomaga. No chociażby tutaj w tym aspekcie, że mamy prawo i lewo. Tak? Nie wiemy, jak człowiek pójdzie w astrologii. Czy będzie matura, czy będzie doświadczenie ta pierwsze, tak? I to tak zwane dojrzewanie. I w którą stronę pójdzie ten chłopak, czy ta dziewczyna. Tak? To jest to. Więc są takie punkty, które trzeba zweryfikować. Nie wierzę w to, że któryś astrolog powie. Oczywiście progresywnie on będzie wiedział, ale nie będzie wiedział dokładnie. Na progresjach można określić czasoprzestrzeń, jak człowiek postępuje w danej czasoprzestrzeni, to jest prawda, ale w tym momencie, co on zrobi w danym momencie, absolutnie nie można brać za to 100%. Mimo to, że to robię, mimo to, że tak działam, że jestem pewien, że tak ta osoba postąpi, ale dlaczego? Dlatego, że ją znam i rozmawiam z nią i albo wiem o jej jakby słabościach, ale to jest po prostu wyłącznie wtedy, kiedy osobę bardzo dobrze znamy. To wtedy wiemy, jak ona będzie postępować. Ale tak, jeżeli osobę, dlatego gonię osoby, te, które uważają, że pisany kosmogram jest lepszy od tego omawianego.
omawiany kosmogram ma, dlatego że się tej osoby uczy. W tej chwili jesteśmy w poziomie, mamy Słońce w Strzelcu. Czy wszystkie strzelce są postrzelone? Tak. W jakim kierunku? No więc właśnie, w jakim kierunku? Jeżeli to są naukowcy, to są postrzeleni bardzo w tym kierunku, ale my tego nie widzimy. Widzimy w nich profesorów, doktorów, adiunktów, tak będzie. Czy widzimy w nich wspaniałe postacie? A czy są strzelce? A jak to? Przecież 90% ich ma kłopoty z wątrobą. Dlaczego? A 10 nie dlaczego? Bo wie, że mogą mieć kłopoty z wątrobą. Większość strzelców musi bardzo uważać na wątrobę, bo to jest neuralgiczny. Dla mnie moment, kiedy pytam się, czy jest kłopot z wątrobą i on odpowie, że tak, to ja już jestem pewien, że on jest strzelcem. Bo inne znaki też mogą mieć z wątrobą. Nie można powiedzieć, że nie. Ale cóż, strzelec na 100% ma kłopoty z wątrobą. I teraz, jeżeli ja zalecę mu tą kurację wątrobianą, jakąkolwiek, powiem, wie pan, ale czy pan, wie pan, musi pani troszeczkę pójść do jakiegoś sklepu zielarskiego i kupić sobie coś na wątróbkę i tak ostrożnie, proszę przez 3 miesiące podziałać sobie. Nic się tej osoby nie stanie. A w dodatku wiem, że ona wtedy będzie wypełniać te moje spostrzeżenia na 100%. Bo po pierwsze, jej się poprawi ten układ z wątrobą i ona bardziej uwierzy w to, że jeżeli jej pomogłem z wątrobą, przepraszam was, pójdę zobaczyć, co to jest. Nie wiem po co. Znaczy wiem dokładnie, kto dzwonił i potem porozmawiam sobie. Przecież wie, że mam program. Nie lubię, kiedy ktoś dzwoni, przecież moi znajomi, albo po prostu nie wiem, o co chodzi. No i jutro przychodzą, no to wiedzą przecież, że mam program tych chwili, czy to dzwonią o tej godzinie. Nie za bardzo rozumiem. No więc tutaj w tym wypadku, jeżeli patrzymy na strzelca i strzelec ma pewne, to są zalety, że z tą wątrobą ma, bo przynajmniej wiemy, że tylko z tym. Oczywiście, że z innymi też, ale wątroba jest głównym organem jakby każdego, ale akurat on ma 99%. Teraz tak, jeżeli strzelec się zajmuje egzorcyzmami, no to gratuluję od razu. Od razu gratuluję, od razu mówię, no człowieku, to nie te. No akurat ty nie powinieneś się tym zajmować. Tak jak nie może ryba być hipnotyzowana. I tak jak nie może być, tak jak skorpiony mają to w sobie i się nadają na to. I dlatego bardzo sobie cenię, kiedy jest psycholog, kiedy jest skorpion psychologiem. I są pewne rzeczy, które bardzo się cieszę, że tak jest, ponieważ wybrał dokładnie to, co powinno być. I tak jak ryba będzie aktorem czy filmowcem, fantastycznie, czy w teatrze będzie aktorem. Fantastycznie, bo to jest w ich naturze. A dzisiaj trafiają 99% ryb trafia do księgowości.
A gdzie strzelce trafiają? A w różne miejsca. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to przede wszystkim tam, gdzie trzeba się uczyć. No więc gdzie trzeba się uczyć cały czas? Elektryk. Elektryków, bardzo dużo elektryków ma, znaczy jest pod znaku strzelca. Potem następnie pewne branże budowlane, tam gdzie trzeba cały czas kwalifikacje podnosić. Spawacz. Bardzo dużo jest spawaczy spod znaku strzelca. Sportowcy to są ci, którzy nauki, jazda konna, chociaż w jeździe konnej to trzeba było ostrożnie, bo nie tam specyficzny typ człowieka musi być, bardzo specyficzny. Po pierwsze malutcy, a strzelce są na ogół, to nie są małe osoby. Tam jest tylko drobny fragment takich małych osób, niskich osób. Drobny, bardzo drobniutki, tam zaledwie prawie 4 dni. Tylko przez 4 dni się rodzą niskie osoby, a tak to są wszystko bardzo wysokie osoby. Strzelce mają oprócz tego ogromną intuicję, bardzo podobną i boją się tej intuicji. To jest najciekawsze, że się boją jej strasznie. Dlatego też nadużywają bardzo często jakichś takich używek, między innymi alkohol. Numer 1 to jest alkohol. I są lekomanami. To bardzo często są lekomanami. I to w taki bardzo nieprzyjemny sposób, bo biorą to profilaktycznie. To, co pani Goździkowa wzięła, to ja też sobie wezmę, bo ja mam to samo. Czyli to nie jest dobre, bo to strzelce powinny się bardzo mocno zastanowić. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteś strzelcem, to proszę cię iść do 2 albo 3 albo 4 lekarzy. Nigdy nie wiesz jednym. Nigdy. Dlatego, że postawienie diagnozy strzelcowi to jest cud. To jest cud, po prostu cud. To musi być lekarz, który ma ogromną intuicję. Ta szklanka, ta filiżanka jest ogromna. No ale jak na niej stoi taki czajniczek, to musi być taka. A ponieważ ostatnio staram się pić mniej tej kawy, bo kawa mnie, nie to, że to, tylko trzeba czasami zmienić. Niby piję yerbę, ale nie lubię pić yerby teraz, dlatego że trzeba ją zalać taką 70-stopniową wodą. Nie lubię takiej, wolę kiedy ugotuję tą wodę i ona zejdzie do 70, nie mam takiego naczynia, nie chce mnie się czekać z wodą, żeby zagotować, żeby ona stygła i jeszcze raz do 70 stopni podnieść temperaturę. A nie lubię, nie za bardzo wierzę w tej wodzie, która tutaj jest w kranach, a nie chcę gotować mineralny, bo to jest po prostu głupota, bo to nie o to chodzi, a zimą, znaczy latem yerbę uwielbiam, bo kupuję sobie jakąś wodę, nie gazowaną i normalnie leję do yerby jako zimną i uwielbiam to, bo przynajmniej wiem, że piję wodę i ona ma smak, specyficzny smak. To się nawet jakoś nazywa. Dlaczego mówię o yerbie? No bo yerba jest strzelcem. Jakby ktoś tam nie wiedział albo się pytał, to pamiętajcie o tym, że jeżeli jest znak, to ja staram się mówić o znaku w znaku. Czyli o wszystkich sprawach związanych z strzelcem albo z historiami związanymi z strzelcem. Świadomość jest strzelcem. Nauczanie ciągłe jest strzelcem. Czyli jeżeli się uczymy cały czas i doprowadzamy coś do perfekcji, do mistrzostwa, to jesteśmy strzelcami. Bo niby mówi się, że akademicy, znaczy właściwie nie, maturę nie zaliczam, do podstawowego zaliczam, czyli do Merkurego, ale po maturze zaczynamy, właściwie nie. Dobrze,
Przypuśćmy do szkoły zasadniczej, czyli do drugiej klasy liceum. Jeżeli ktoś skończył na drugiej klasie, to skończył podstawowe wykształcenie. Jeżeli zrobił albo tak, te osoby, które nie mają matury, to mają to bliźnięta. Czyli mają ograniczone jakby wiedzę. Wiecie o co chodzi, bo może iść tylko do policealnej, a nie do pomaturalnej szkoły. I to są bliźniaki, czyli właściwie wiedzą, nic nie wiedzą i kłócą się, nie mają racji. W ogóle ich wiedza jest do niczego. Kiedy posiadasz maturę, kiedy posiadasz to wyższe wykształcenie, to stajesz się jakby fachowcem. Czy matura w porównaniu z tym człowiekiem, który nie ma matury, jest różnica? Oczywiście, że jest. Dlatego, że po pierwsze, jak przychodzisz do matury, to trzeba ileś egzaminów zdać. I właśnie to jest to. A te osoby nie zdają. Nawet jeżeli wiedzą. Ja znam ludzi, którzy skończyli prawo, nie podeszli do absolutorium. Mam dwóch kolegów, którzy skończyli medycynę, nie podeszli do fikołka. Nie są lekarzami, a wszyscy pamiętają, że oni przecież mogli tego fikołka. Dlaczego? No przypuśćmy, los ich skarał. Ja nawet nie wiem, czy ten jeden właśnie z tych moich kolegów nie jest strzelcem. Tak mnie się wydaje, że jest. A dlaczego los ich skarał? No, dziedziczyli w pewnym momencie jakąś firmę i musiał się zająć firmą, a nie tym, co potrzeba, no nie egzaminami. No, pieniądze zarządziła firma potężna, duża firma i musiał zrezygnować z medycyny. I oczywiście, że skończył studia ekonomiczne, czy tam jeszcze jakieś. Tak ci się wydaje, że on chyba ekonomię kończył, bo spotkał się z następnym naszym kolegą ze szkoły. No tak, na studiach i stąd wiem, że ma studia skończone, ale trochę dziwne, bo pamiętam go na Akademii Medycznej, do fikołka był, a fikołka nie zrobił, no bo się wtedy stało takie coś, on ci tam wziął jakiś urlop, jakiś tak, nie wiem, no jakieś tak dziwne perypety. No ale są tacy, którzy rezygnują. Mam kolegę, któremu jest lekarzem weterynarii, no i właściwie utracił to uprawnienie. Nigdy nie pracował jako lekarz weterynarii, a zajmował się zupełnie innymi rzeczami. Ma dyplom lekarza weterynarii, który jest fantastyczny, ma najcięższe studia ze studiów medycznych, nie ma cięższych studiów. No i tak się dzieje. No więc to jest właśnie ta strzelcowatość. Słuchajcie, będę kończył, bo jestem naprawdę wykończony, już zaczynam, czuję, że za chwilę zasnę wam tutaj. Także obejrzyjcie sobie tutaj pana Macron w katedrze, bo jest to ogromne wydarzenie. Jest to ogromne wydarzenie. Właściwie od dzisiaj będziemy mogli szukać nowej polityki w świecie. Było widać dokładnie, jak Macron się zachowuje, jak zachowuje się jego żona, jak się zachowują w stosunku do Macron inni. Najbardziej ten świat afrykański. Ten świat afrykański mnie byłem zdumiony, bo ja wiem, że oni są dziwni. Są dziwni, wiemy jak oni traktują Europejczyków. No. Po prostu wiem, jak białego człowieka traktują. A oni tu byli bardzo przymilni, bardzo tacy nieusłużni, szczęśliwi, że to byli. Ja pojmuję, że większość ich to jest katolicy i przyjechali tutaj do siebie, jakby do katedry swojej, no bo tutaj zdawali maturę, czy robili tą Sorbonę, tak Fidel Castro chociażby, jakby przyjechał. I przecież on też taki, wiecie jak się zachował przy papieżu. Fidel Castro nawet chyba był komunii, jeżeli dobrze pamiętam. I przecież on nigdy nie wygonił księży. Stalin też nie wygonił księży. Dopiero później, a najbardziej ci teraz. Czyli za komunizmu u nas w Polsce
to księża mieli nawet dosyć przyzwoicie. Jedynie tylko co z kardynałem Wyszyńskim walczono, no ale to walczono z figurą, po prostu z jego... Dokładnie chodziło o to im, żeby rozwalić od góry, żeby nie była ta hierarchia, żeby nie było tej filozofii Kanta. Dokładnie, o to chodziło. Oni nie znosili pewnej rzeczy, komuniści, że ktoś może wydać jakiś rozkaz albo im zadziałać. To co w tej chwili. W tej chwili też. Oni chcą mieć podwładnych, chcą mieć głupków, chcą mieć to, co się wprowadza w tej chwili w szkołach. Dzieci w ogóle nie potrafią czytać ze zrozumieniem. To jest raz. My już mamy kłopot. Dlatego dla nas się pisze takim drobnym druczkiem, żebyśmy nie widzieli. Dopiero lupę trzeba brać i przeczytać, co tam jest. To bańki stosujemy, dlatego że pismo na górze jest fantastyczne, a na dole są to obciążenia. I to bardzo cwane. Trzeba być naprawdę bystrym bardzo. Oni nie są bystrzy. W tej chwili, czy macie dokładnie jak elektrownia do was. Tutaj kombinuje elektrownia albo kombinuje... Leki. Niektóre leki. Na kartce jest co innego, jak weźmiecie tam etykietę i tam te ostatnie rubryki, na co wpływa i czym szkodzi, to zwróćcie uwagę, jak jest napisane, jaki jest zapis. To wtedy będziecie wiedzieć. To jest właśnie brak to jest właśnie walka chociażby z zodiakiem, czyli ze strzelcowatością. Strzelec to jest dokładnie rozpiska, bardzo dokładna, całej filozofii, kompletnie wszystko. To, co dzisiaj się robi, to robi się antyfilozofią. To wszystko jest doprowadzone do pewnego standardu i ten standard ma nie być dwutlenku węgla. Ale rośliny nie rozumiem tego, że dwutlenkiem węgla się rośliny odżywiają. Że to jest dla nich tlen, to chcą walczyć z roślinami. Akwaryści specjalnie kupują w butlach dwutlenek węgla i wpuszczają do akwarium ten dwutlenek węgla, żeby tam te rośliny zaczęły bujnie żyć. Rybom się nic nie dzieje. Ale do nich nie dociera to, co dzisiaj, to, co tutaj robi ta ostatnia młodzież, tak? Czy jakoś to się nazywa. Ci, co leżą, przyklejają się do tego asfaltu. Czy oni są normalni? Czy oblewają pomniki na przykład nasze narodowe, na Syrenkę oblewa? A po co on oblewa? Bo on jest ostatnim pokoleniem. Jakim ostatnim pokoleniem? Nie znał geologii? Jakby teraz się przeniósł do Edenu, to ciekaw jestem, czy by przeżył, czy by nie przeżył. Jasne, żeby przeżył. Tylko by uciekał, żeby go tylko nie zjadły jakieś tam brontozaury. I to jest to, co nas uczą, że nie ma już tych prehistorycznych ganów, a ptaki to co to jest. I teraz ostatnio w Chinach znaleziono to jaszczurę taką wielką z tymi piórami, a tam odkryto, że to samo. Przecież ja rozmawiałem z profesorem geologii, a mówię, proszę, ja mówię, to dinozaury wyginęły. On mówi, gdzie wyginęły? Nie wyginęły, są. Ja mówię, jak są? No wszystkie ptaki to jest to. No, to tak. To znaczy, że zły jest podział? Oczywiście, że tak. My uczymy się tego, co wymyślono w XIX czy w XVIII wieku, ale w gruncie rzeczy nie. Kiedy patrzymy na przykład chociażby w Zodiak. Zodiak był tylko wyłącznie za Saturnem. A gdzie za Saturnem planety? Czy były? Jak to nie? Tabliczki chaldejskie pokazują, wszystko pokazują. Wszystko pokazują. Cały wszechświat. Co pokazuje Deniken, chociaż Deniken on
szukał sensacji, robił sensację i ją zostawiał. Nie doprowadzał do końca, no bo nie mógł doprowadzić do końca, bo sam nie wiedział, skąd to się bierze. Ale nie tylko Denika. Dzisiaj takich rzeczy jest mnóstwo. I potrafimy, między innymi na astrologia, no skąd to nam jest? 12 znaków? I na całym świecie wszyscy, jak się pokaże to kółko i się może nie wiedzi, bo jest w kwadracie, albo będzie jeszcze w jakiejś innej formie, ale wszyscy wiedzą, że tak, że to jest. I oczywiście, że nie będzie baran, a będzie koza na przykład, nie będzie krowa, a nie będzie byk, a będzie jakaś lama, czy jeszcze tam coś, jakieś inne zwierzę. Oczywiście, że nie będzie raka, będzie na przykład tam jakiś krab, albo jeszcze coś innego. Że nie będzie skorpion, a będzie kobra na przykład. Ale w sumie właściwie, jakby się tak popatrzeć, to jest bardzo podobne i jak zaczniemy dyskutować, to będą te same podpunkty. Identycznie. Może nie być domów. Niepotrzebne są domy. Jeżeli to potrzeba ogólnie tylko zrobić kosmograf, niepotrzebne są sektory, bo nie wszystkim są potrzebne pieniądze, na przykład kariera, czy to, czy tam. On zupełnie inną drogą idzie. On idzie drogą duchową i to dla aborygena, co on chce zalecać prezydentem? No po co go prezydent? On chce przeżyć no, tam u siebie. I chce mieć co jeść. I chce przekazać dziecku. Bo ta wiedza jest bardziej trudna niż zbudowanie tam jakiegoś miasta czy czegokolwiek, żeby się ludzie sami zabijali na autostradzie, czy przyklejali do tego i mówili, że planeta płonie. No ma inne problemy. I taka jest różnica i to jest właśnie ta szczelcowatość, że filozofia, w jakiej żyjemy, dlatego jest pomiędzy nami różnica i dlatego wszystkie centaury wyginęły. Bo cały czas walczymy o ideologię. My nadal jesteśmy, właśnie to jest najgorsze, że w tej kulturze, to co się, i właśnie zwróćcie uwagę, to się dzisiaj stało w Centaurach, tam w Strzelcach, tam były różne kultury, różni ludzie myślący. I teraz zobaczymy, czy czasami nie przejmą tej jednej myśli, albo zaczną się układać w odpowiedni sposób. Tylko gdzie my będziemy? Czy będziemy na ścieżce głupoty, czy na skraju jakiegoś jeszcze czegoś innego? To trzeba rozegrać. To jest najważniejsza rzecz. Pamiętajcie o jednej rzeczy, że astrologia jest potężną wiedzą. W tej chwili akurat Słońce jest bliźnięte. W Dładzie bliźniąt, w Strzelcu, czyli idealnie po drugiej stronie, czyli jest to Yang-Ming, czyli jest to zrównanie, połowa znaku. Ta połowa znaku daje nam pewną szansę myśli. I tu trzeba brać pod uwagę, to jest najważniejszą rzeczą. Jowisz jest w tej chwili właśnie w bliźniętach. I nie ma co się dziwić, że na przykład w tym środowisku, w tej katedrze, najważniejszą osobą był pan Trump. Po jednej stronie żona, po drugiej pan Macron. On siedział między najważniejszymi osobami w środku. Kogo sądzicie w środku? Najważniejszego gościa. To było jego święto. Wbrew pozorom. Tak się stało. A dlaczego? Bo Stany Zjednoczone są Strzelcem, dlatego że on jest bliźniakiem. Fantazja. Zobaczymy tylko,
co z tą Polską? Tak, tutaj kolega napisał, tutaj kolega, że youtuber, taką ksywkę ma tapicer. No to właśnie to jest co z tą Polską. No właśnie to jest co z tą Polską. A nie wiem. Pan prezydent Duda bardzo ładnie się zachował i było to widać, że to jest naprawdę serdeczne. Było to widać, że to jest serdeczne. Tylko to jest biznes. Biznes. To, że pan prezydent Trump bardzo ładnie opowiadał o Warszawie, powstaniu warszawskim, to jest wielka rzecz historycznie, ale teraz bym chciał wiedzieć, co będzie, gdzie on pojedzie teraz, tutaj w tej Europie, czy wróci do Stanów i poczeka, aż go wybiorą, czy jeszcze gdzieś pojedzie. Tutaj. Bardzo bym chciał znać te ruchy, bo po tych ruchach już coś się rozpozna i będziemy wiedzieć, jak to, bo sobie zrobimy kosmogram i to z tych rzeczy, z tych godzin będziemy już wiedzieć, że się około 4%. Ale 4% wiedzieć, a nie wiedzieć, to jest bardzo dużo. Jeżeli mamy połowę, mamy 50%, to mamy 54% pewności. To już jest więcej niż połowa, a nie mniej. I o to chodzi. O to tylko chodzi. I potem następne 10%, gdzie pojedzie, potem następne 10%, jak postąpi, jeżeli wyjdzie, jeżeli potem dalej, już mamy ile? 70-80%. Dlaczego się obawiałem mówić, że pan Trump? Bo po prostu ci, którzy są teraz przy, jak to się mówi, przy żłobku, który będzie za chwilę żłobek, bardzo modny, bo święta idą, no to mamy kłopot z tymi ludźmi. Ale ci ludzie mają z samym sobą też kłopot. To jest najważniejsze, że oni żyją w wielkim kłopocie. To są ludzie, którzy nie potrafią. Dlaczego? Bo się skomunizowali. Nie są komunistami, bo komuniści to są ci, którzy idą do komunii, tylko skomunizowani. To są tacy ludzie, którzy nie mają idei. Mają ideę, oczywiście. Marksizm, leninizm, potem tego Włocha, tylko przemieniają sobie, w zależności które. Był taki Che Guevara. Lekarz, bardzo bystry, dlatego na Kubie w tej chwili mają najlepsze odwyki. No bo oni wszyscy bardzo dużo brali i jak chcecie się nauczyć nie brać tu jakichś tam dziwnych rzeczy, to... A dzisiaj ponoć największą tam ileś ton, czy ileś tam, gdzieś tam jakiś kartel, Kolumbijczycy chyba, tak? Chyba Kolumbia, czy któryś z tych krajów złapał. No to macie dokładnie, to jest astrologia. Jakbym zaczął mieć taki program, pogodę, taką wiecie, astrologiczną, tylko że trzeba mieć wtedy 2 albo 3 astrologów. Najlepiej by było, jakby było 12. Tylko 12 opanować, żeby byli mądrzy, jest ciężka grupa i to długo trwa. Bo przynajmniej taka narada trwa 6 godzin. Ale gdy 2 jest czy 3 i rozmawiamy, to już coś można zbudować. Bo 2 to jest opozycja, czyli waga baran. Jeżeli 3, no to mamy ten trygon najważniejszy, tak? Czyli baran, lew, no i szczelec. No i nie ma co się dziwić. No i proste. I tak jest. Wcale nie muszą być to szczelce, wcale nie musi być to baran, wcale nie musi być to lew. Wystarczy, że ich jest 3 i wtedy tworzą trygon. Bo zawsze zaczynamy od barana i nie ma innej formy.
nawet jeżeli się spotykamy, to spotykamy się najpierw barami i patrzymy, jakie będą negocjacje, bo po drugiej stronie fakt, czy mu damy liścia, czy też go wycałujemy. No co za różnica. Tak? Nie podstaw. Słuchajcie, robimy to, że ja znikam, zostawiam Was. Tutaj pokazuję Wam właśnie, jak to wygląda dzisiaj. Ten tytuł i kończę właśnie tą wiadomością. Trzymajcie się z Bogiem, dobyłam się. I no jest wspaniale. Popatrzcie sobie na to tutaj. O, i mamy właśnie tutaj mamy katedrę, która się paliła w XIX roku. Dzisiaj tutaj mamy, po tej stronie mamy, czyli to kołko, to jest dzisiejszy dzień, oczywiście 22.12. Nie patrzcie na ascendet, ale patrzcie na planety i spojrzymy sobie na aspekty. Zobaczcie, jak wspaniale. I macie kwadraturę z Neptunem, czyli z religią. I zobaczcie, ile ludzi, księżyc. Jaka ekumenia wspaniała. Popatrzcie, jak Merkury z Marsem, jak ta dała tutaj Merkury, jaki pójdzie pogłos o tym, jak świat odbierze to. Zobaczcie Wenus z Uranem, jak będzie zmiana w ogóle, jakie rozwody nastąpią. Bo to jest rozwód, to jest dokładnie rozwód. Z czym? No właśnie, teraz trzeba by się zastanowić, czy to jest małżeństwo, rozwód Francji z Europą i pójście na Stany Zjednoczone, czy jeszcze jakoś odejście, czy rozwalenie w ogóle tego układu, który, nie mówię o Unii, bo Unię rozwalić jest bardzo prosto, to nie chodzi wcale o Unię, tylko rozwalić o te, wiecie, ta hegemonia tych Niemców, no to jest coś strasznego, słuchajcie, zgłupieli i nie wiem, czy zwróćcie uwagę, jak się zachowywał król Anglii. Był poddany typowo Trumpowi, zamiast odwrotnie. Przecież Stany są anglosaskie. W 90%, to zaledwie kilka procent nie są. To nie tylko, bo to są Irlandczycy, to są no chociażby Elon Musk, który tam był. On należy do, właściwie nie, bo on jest z Afryki, to on jest raczej do Belgów. No teraz Belgowie mają swój. Belgowie czy Holendrzy? Teraz kojarzę. Nie, to Holendrzy. To on jest raczej Holendrem, jak on się urodził w RPA. Tylko trzeba by sprawdzić pochodzenie jego rodziców, czy to są Irlandczycy, czy to są Holendrzy, bo to była RPA. Ojejku. Bo ten język, który tam Rodezjan, to jest staroholenderski język. Chyba. Nie jestem pewien, już w tej chwili zgubiałem, naprawdę. Więc trzymajcie się z Bogiem. Dobranoc. Macie to. Popatrzcie sobie na to. O, no. Pa.